Tere päevast vaatama ja kuulama otsesaadet Julgeolek täna. Tänase saate teemad on olukord Venemaa agressioonisõjas Ukrainas ja teise teemana võtame ette kärpeplaanid Eestis julgeoleku vaatest. Stuudios nii nagu ikka julgeolekuekspertid Meelis Oitsalu ja Erki Koort. Julgeolek täna alustab. Lähme Ukraina juurde kohe. Vasturünnak käib või käi. Eile teatas president Zelenski, et Ukraina on otsuse teinud vasturünnakule minna. Sellist avaldust tegelikult oodati väga pikka aega. Samas on ukrainlased öelnud kogu aeg, et tegelikult vasturünnak juba käib. See ei ole selline suur epiline nagu hetk, kus kõige ees lähevad lippudega mehed ja siis järgnevad nendele jalaväelased ja soomustehnika ja kõik muu. Ja ometigi see kuulutus nüüd tuli. Eks? Samas on päris palju, millest me peame kindlasti ka rääkima, et olukorrast Venemaal, et mis on toimunud eks Moskvas, väidetav siis eilne 30 drooniga rünnak Moskvale, mille sihtmärgiks polnud teps mitte kortermajad, nii nagu Putin väidab, vaid tõenäoline põhjus, miks nad kortermajja kukkusid, on see, et õhutõrje lasi neid alla ja lihtsalt rusud kuhugi peavad kukkuma. Tiheasustuspiirkonnas on paratamatu, et nad kukkuvad ka elamutesse. Tegelikult nii, nagu on juhtunud ju iga sellise sõjatingimustes ja ka selle sõjatingimustes. Kõigepealt seda, mida ütleb sõdiv president või tema kaitsevjuhataja oma hetke tegevuste kohta, tasub alati võtta, ütleme rahulikult. Ja ilmselt hiljem sõja ajaloolased selgitavad välja, millal see vasturünnak algas. Selge on see, et kujundavaid operatsioone juba selleks vastupealetungiks, mille põhiosa tõesti pole alanud, on hakatud tegema. Need hakkasidki sisuliselt seal vasturünnakuga Bahmutis pihta. Nüüd on tulnud info New York Timesi kaudu, et tõenäoliselt see mai alguse Kremli pommitamine, naljakalt väeti drooniga, võis olla ka ikkagi seotud Ukraina luureteenistustega. Mis ta tegelikult oli, saame ka hiljem teada, aga kui see peab paika, et Ukrainal oli nii seal kui ka siis hiljem Belgorodi ühepäevasel vallutusretkel, mis tuli ka üsna ootamatu kombinatsioonina. Ilmselt siis Ukraina sõjaväeluure arvatakse tegi siis sellise operatsiooni koos Vene leegioniga, mis koosneb vähemalt osaliselt ka neonatsidest, vist Vene neonatsidest. Et selline üsna ootamatu allians sündis seal, et ilmselt soovitakse ja kui siia kõrvale panna ka need droonirünnakud ja mõned meed veel mingisugused rünnakud seal Vene territooriumil, mis on toimunud või põlengud, et siis ilmselgelt on kujundavas faasis võetud eesmärgiks kõigepealt Vene juhtimissüsteemi pingestamine enne seda, kui pealetung hakkab, sellepärast, et Venemaal teadupärast on ju selline süükultuur hästi levinud. Iga sellise läbikukkumise või üllatusega tekivad mingid nii-öelda süüpinged, süüstamispinged, mis ajab siis juba temperatuuri selles juhtimissüsteemis natukene rohkem keema. See, kui siin kaitseminister ja president on ütelnud, et Ukraina vastupealetung on pigem selline, ütleme, seriaal, mitte üks eepiline film, vaid mingite episoodide jada, seda tasub ka võtta rahulikult. Ilmselt ikkagi mingis faasis me näeme sellist olukorda, kus neid Ukraina pealetungi suundi algatused nii palju, et seal ajab Vene juhtimissüsteemi täiesti punaseks ja võibolla ka katki. Et mingis sellises faasis on neil vaja Vene juhtimist mõjutada ja see katki teha. Kui see katki läheb, siis hiljem selle nii-öelda Vene kaitse lagundamine on juba märksa kergem. Aga selgelt ja kujundavad operatsioonid on juba alanud. Seal võtab Ukraina riske kaasa arvatud sellega, et nii-öelda Ukraina mitte nii tulised toetajad ütlevad, et näed, et see, nad teevad ju sama moodi, eks ole. Nad ka seal
maandavad oma neid droone või läkitavad eluasemerajoonide kohale. See natsi teema selle Belgorodiga kindlasti jääb natukene painama. Ukraina edu võimalik, et Zelenski ei tea kõikidest erioperatsioonidest, mida tehakse, aga no selle puhul natuke vähe tõenäoline, kui ikkagi on nii-öelda selgelt maaväega Vene territooriumile minek, siis peab mingi kooskõlast olema seda enam, et seal oli kasutatud ka ju vähemalt ühte tanki, näidati Ukraina tanki, no mis ilmselt neil Vene vabatahtlikel ei ole kasutada, et nad pidid ka Ukraina armee toetust vajama seal. Jaa, tõsi, võttes järjest, siis ma arvan, et see Zelenski avaldus, et on otsus tehtud, noh, sellest ei maksa oodata, et nüüd algab. Pigem on see üks jada sellisest väsitamis- ja kurnamistaktikast, kus kogu aeg räägitakse sellest, et tuleb selge see, et kõik on sellest ootamisest juba väsinud. Kõik tahaks näha, kas siis, noh, et kuna see algab, samamoodi on ka, noh, venelased sellest väsinud. Nüüd ega Zelenski ütles, et otsus on tehtud. Ta ei öelnud midagi ajakava kohta. Et ja otsus ilmselt on tehtud juba mingil ajal. Noh, ütleme, et sellises olukorras kindlasti korrigeeritakse seda alguse aega mingil hetkel. Noh, mingi hetk on see viimane hetk, kus sul nii-öelda see lennuk õhku enam tagasi ei lähe, kui kasutada seda paralleeli sealt lennundusest. Ehk ühesõnaga, et vägi on liikuma läinud piltlikult öeldes. Nüüd, mis puudutab seda sama avaldust, siis ma arvan, et see oli suunatud, noh, kahte pidi, et ühelt poolt see oli suunatud toetajate meeleolu tõstmiseks. Et me oleme otsusekindlad, me oleme asjaga edasi minemas, noh, et ega siis ka toetajad on väsinud. Ja teiselt poolt oli see ka venelastele see, et noh, et otsus on tehtud, nüüd just kui midagi tuleb ja noh, ei tule, veel ei tule, et noh, see töötab venelaste väsitamisel tegelikult samamoodi. Mis rääkida nüüd sellest noh, Kremli ründamisest kõigepealt droonidega, siis me ikkagi lõpuni ei tea, mis asjad need olid, et mis seal alla tulistati, mis seal plahvatasid. Me ei saa välistada, et selle taga ikkagi on Kremli ise. Mina pigem kaldun arvama seda versiooni. See, et ukrainlased nüüd ründasid 30 droonise parvega, seda ma usun. Seda, et venelased võtsid neid palju alla, seda ma ka usun, sellepärast, et mingisugused värelused on juba toimunud, on ju need pantsiirid ja muud vidinad on kohtadele veetud. Noh, naljakas oleks ka, kui nad millegile pihta poleks saanud teha ja eriti veel mitte niivõrd sõjadroonidele. New York Times ka tegelikult ju ei ütelnud faktiliselt, et Ukraina oli selle Kremli ründamise taga, vaid ütles, et Ukraina ametkonnas väga paljud arvavad, et seal oli Ukraina. No jah, aga ütleme, seda kõiki neid olukordi, noh, me saame reaalselt kuidagi analüüsida rahulikult ja tõenduspõhiselt võib-olla hiljem kui siiski. Ja. Ja me ei pruugi seda tegelikust kunagi teada saada. Küll aga see ei sega meid sellel teemal spekuleerimast. Nüüd see sama Belgorodi rünnak, et noh, ma olen ka täitsa veendunud, et Zelenski pidi teadma sellest, kui see ei olnud just isetegevus. Kui see oleks olnud isetegevus, siis kontrolli ajal väljunud väeosa oleks suure tõenäosuga demilitariseeritud Ukraina enda väe poolt. Et sellist asja Ukraina ei saa endal lubada, et on mingisugused sõjapealikud, kes käivad tegemas oma tahtsi mingisugused asju ilma kooskõlastuseta. Nii et ma olen ka täitsa veendunud, et Ukraina poliitiline juhtkond teadis seda, andis heakskiidu. See üksused olid noh, tegelikult väga nutikalt valitud, eks? Et need samad Vene vabatahtlikud leegionid. Tõsi, neid on seostatud hästi palju paremäärmustusega. Ja, midagi ei ole teha sõjatingimustes, nagu me teame, aga korduvalt selle sõjaolukorras näinud oleme. Lisaks aatelistele inimestele ühinevad nende kas vägede või selle toetamisega, ka võib-olla mitte nii puhaste kavatsustega inimesed. Liiga aatelised inimesed. Liiga aatelised, enesaatelised inimesed. Ja teiselt poolt kindlasti satub sinna juurde ka äärmuslikema vaadetega inimesi. Ja see on sõjaparatamatus. Ja mõned võib-olla tavaelus mitte hakkama saavad või tavaelus pahandustes olevad inimesed võivad osutuda sõjatingimustes kangelasteks. Ühest küljest muidugi
noh , muheleda selles sõjas ühegi olukorra üle ei ole väga sünnis , aga ikkagi nagu mõtlen ka natukene seda Putini peale , kes seda uudist luges , et kui ta ise on kogu aeg rääkinud , et Ukraina natsid ründavad ja järsku on Vene natsid , kes venelasi ründavad , et siis neil noh , võis ühel hetkel võis ka ütleme seal kommunikatsiooniosakonnas , kui selline asi seal olemas on , natukene segadus tekkida , et millega nad õigupoolest tegelevad seal Ukrainas . noh , muidugi , eks Putin ilmselt teab seda natsiolukorda Venemaal väga hästi , tulenevalt ka oma eriteenistuse taustast . oo jaa , maru rahvuslased dikteerivad ka üsna palju sisepoliitilise survega tegelikult Kremli otsuseid . et noh , ikkagi on niisugune rahulolematus , et liiga leebelt lahendab Putin seda olukorda , peaks rohkem ressurssi sinna panema ja noh , ressursi panemise mõttes venelaste võib-olla peamine küsimus nüüd on ikkagi mobilisatsioon , et nad on üritanud siin teha mingeid muid värbamismeetmeid . aga kokkuvõttes neil on tõenäoliselt vaja ikkagi midagi selles vallas ka teha . sest ega need kaitselahingud ka ei saa olema kerged neile . ja lisaks Wagner , kes nüüd Bahmutist , eks ole , ennast ära tõmbab , et see regulaarvene vägi saaks üle võtta selle kaitse . Wagnerit üldiselt noh , kaitseoperatsioonides ei kasutata , nad ei ole selleks väga hea materjal . ja noh , Bahmuti dilemma või Bahmuti paradoks Ukraina jaoks ongi see , et kuigi seal kulutati Vene väge , siis seal kulutati väge , millega Venemaa tegelikult edasises nii-öelda kaitseoperatsioonis , kui Ukraina vastu pealetungi hakkab tegema , niikuinii ei arvestanud . seal nüüd tulevad ja võtavad need nii-öelda regulaarväed üle selle kaitse , et mõnes mõttes noh , Venemaa küll kaotas seal palju liha , aga ta kaotas enda jaoks nii sotsiaalselt , kui rääkida vangidest seal , kui ka sõjaliselt siis nagu suhteliselt vähetähtsat materjali . et noh , eks näeme siis , kui palju see Bahmut seda vastu pealetungi mõjutas , tõenäoliselt ka Ukraina poolelt mitte ülepära palju , sellepärast et vastu pealetungiks tehti eraldi värskeid brigaade ju siin kümmekond juurde . ja ei , kindlasti kulutas mõlemalt poolelt inimesi ja tõesti Bahmuti tragöödia on selles mõttes , et Ukraina pool kaotas pigem paremat osa ühiskonnast ja Vene pool kahtlemata seda põhjakihti või seda kurjategijate seltskonda , keda kulutati ja tegelikult , kui noh vaadata , siis Wagneri kaudu tegelikult testiti ühiskonna temperatuuri , eks , et alguses anti mitte ju kaitseministeeriumile korraldus värvata vange , vaid see anti Prigožinile , sellepärast et kui ühiskond oleks sellele kuidagi reageerinud negatiivselt , siis noh , oleks see , eks , Prigožini mingisugune oma üritus , mitte riigipoolne selline samm . Kuna ühiskond reageeris positiivselt sellele , et ega siis vangidest noh , polnud kellelgi kahju peale nende võib-olla enda pereliikmete , siis see väga kiiresti tegelikult liikus üle see jäme ots kaitseministeeriumile  kes on nüüd ka värvanud järjest vange . Vangide probleem muidugi põhjustab päris palju sellele Vene ühiskonnale kannatusi ja põhjustab neid veel kümneid aastaid . selles pole mitte mingit kahtlustki , aga ma tulen korra selle Prigožini soovi juurde veel , eks , et lahkuda igal juhul Bahmutist , et ta tegelikult seal sügelema hakkas juba ju enne 9. maid ja võib-olla veelgi varem  noh , on selge , et ikka Prigožin ootab nii-öelda seda vastu pealetungi . ja miks siis mitte olla olukorras , kus sa oled Bahmuti hõivanud , aga mitte selle kaotanud . et ma olen täitsa veendunud , et Venemaa regulaararmee väeosad , mis sinna tuuakse , ei ole ka kaitselahingus kuigi edukad . Bahmuti kohta üldse on siin eksperdid ütelnud , et Bahmut langes ka seetõttu , et ta on suhteliselt halvasti kaitstav ja ta on halvasti kaitstav venelaste jaoks , et noh , üsna võimalik , et venelased , kuna tal ei ole tegelikult suurt nagu strateegilist tähtsust , et siis üsna võimalik , et nad loobuvad sellest Bahmutist varsti , mis muutus noh , selliseks sümboolseks , eks ole , pigem nagu poliitiliseks projektiks Ukraina jaoks ka , sest et pandi lihtsalt nii palju ressurssi
sisse sinna . Ja noh , ütleme niimoodi , et ega noh , jah , ega Ukraina ju on põhjendanud ka , miks nad Bahmuti maha ei jätnud , kuigi neile seda väidetavalt ka soovitati . et noh , siis oleks see koht olnud lihtsalt , kus sõdida kuskil mujal , mis on ka tõsi . et ma arvan ka , et Ukraina väejuhatus on teinud väga pädevaid otsuseid ja arvata , et noh , meil näiteks kõrvalt paistab kuidagi paremini , et kuhu peaks väge liigutama , noh , ilmselt oleks väga lühinägelik arvata . aga kui rääkida sellest veel , et miks selles kujundavas faasis , mis nüüd on paar nädalat käinud , nii-öelda me näeme Vene pinnale just selle konflikti viimise üritusi , või siis noh , ütleme mitte võib-olla nii palju operatsioone kui infooperatsioone , nagu see Belgorod ka ju oli , inimkaotusi ka ründajatel seal ei olnud . et eesmärk ongi panna venelased ka siduma oma ressurssi territoriaalselt natukene rohkem , noh , midagi peab tegema , eks ole , õhutõrjeressursside osas ilmselt hoidma kinni neid rohkem Venemaal , et see on see eelis , mis Venemaal oli , et ta sai kogu oma ressursi NATO piiride äärest ka tuua sinna , et . no tegelikult küll mitte päris , eks , et Venemaa on nii pagana suur , et ja need väeosad on mööda riiki laiali , tõsi , on ju rohkem lääneosas järjest rohkem , et venelased on ju aastate jooksul toonud oma vägesid Kaug-Idast ära , sellepärast et esiteks on Hiina vastu niikuinii vähe inimesi . Ilmselt seal ei ole küsimustki , kas saab või ei saa ilma taktikalise tuumarelvata . aga teine asi on see , et ega inimesed Kaug-Idast lahkuvad ka muidu , et Kaug-Idas on kuskil 8 miljonit inimest , lahkub sealt iga aasta sadu tuhandeid , eks , Venemaa teistesse osadesse ja kaasa arvatud Hiina , Koreasse , Jaapanisse . nii et kui võib-olla see Vene sõdur või ohvitser isegi elaks seal Kaug-Idas , siis ohvitseriproua ilmselt mitte , mistõttu ka see ohvitser kipub sealt varem või hiljem minema . et venelastel ei ole ka väga häid väljavaateid seal tegelikult . aga noh , jälle on ju tulles tagasi selle juurde , et vaatamata sellele , et Venemaa territooriumi , noh , me võime öelda , et praegu keegi peale Ukraina rünnata ei kavatse , siis Venemaa suurune riik või sugune riik ei saa endale lubada see , et ta toob kõik väeosad täiesti tühjaks , mis tähendab , et kui sa jätad niimoodi 1000 inimest siia , 1000 sinna , siis neid tuhandeid on sul nii palju , et sa lihtsalt ei saa neid kohti tühjaks tuua , et sa võid proovida asendada , eks , professionaalsemalt . jah , iseasi , kas see personal , kes sinna jääb ilma , noh , ilmselt olulisema toetava relvastuseta , sest see on kõik rindel , noh , midagi nii-öelda väärt on , et see on teine teema , aga kui nüüd vaadata veel selle suve pealetungi peale nüüd , kevadpealetungist pole enam sünnis rääkida , et siis võib-olla , mida on vaja läänel ka , on ikkagi häälestada ennast järgmisele aastale . et ja kuidas tagada siis valmidus ikkagi sõda , kaitsesõda ka eeldatavalt jätkata , sellepärast et isegi kui see aasta peaks üle ootuste hästi minema Ukrainale , ega see sõja lõppu ei tähenda . venelased on need , kes , eks ole , otsustavad , millal nad selle absurdse agressiooni ära lõpetavad ja no selle nende nagu arusaamise mõjutamiseks täna veel piisavalt tehtud ei ole , nagu näha . ja ütleme niimoodi , et kuna Venemaa ei ole nii-öelda tavapärane riik või selline riik nagu lääne liidrid on harjunud ja ma arvan , et nad ei ole veel harjunud sellega , et Venemaa ikkagi ei ole tavapärane riik . Venemaad teatud avalduses kiputakse ikka nagu võrdlema mingisuguste selliste , noh , me nimetame ikka Vladimir Putinit Venemaa presidendiks , eks , kuigi tegelikult on tegemist isevalitsejaga , mitte mingi presidendiga . ja noh , kõik muud need asjad sinna peale , et Venemaad toimeloogikat , tema võimet , ressursse paisata kuni , noh , päris viimase meheni , eks , Ukrainasse , ei maksa sugugi alahinnata seda tahet , et üks moment , kui nad on olukorras , kus nad peavadki kõik baasid Vladivostokist Kaliningradini tühja või vabandust , Königsbergini tühjaks vedama , eks , siis noh , see võib täitsa olla reaalne stsenaarium . Sest noh , Venemaa arvestab sellega , et keegi teda ei ründa . aga noh , Belgorodi olukord näitas seda ,
kui hõre tegelikult on olukord Venemaal praegusel ajal ja küsimus ei ole selles , et kas iga puu taga nii-öelda on sõdur , kes seda piiri turvalisust tagab , on ju , koos piirivalvuritega , Venemaa piirivalvuritega . et pigem on see küsimus , et kui palju neil on siis mobiilselt võimalik neid vägesid kuhugi liigutada , sest tegelikult ka seal Belgorodis ju liigutati ikkagi pigem FSB eriüksusi ja muid sedalaadseid tooteid , mitte niivõrd noh , sõjaväelasi , et noh , midagi ei ole teha , sõjaväelased peavad ikkagi sõjaväe vastu panema , mitte politseiüksused , et olgu see politseiüksus väga hästi välja õpetatud , rasketehnika vastu , noh , on keeruline teatud relvastusega saada . ja noh , kaks sellist kriitilist küsimust , mis siin vastu pealetungiga seoses tuleks küsida , üks on muidugi Krimm , et mis järjekorras ja kuidas seda ruumi seal mõjutatakse , kas jäetakse Vene tsivilistidele võimalus ka seal pageda , mis oleks nagu ju noh , Ukrainale soovitud olukord , et venelased sealt lihtsalt suurest hirmust ära läheks , enne kui seal kuumaks köetakse olukord , ja teiseks on siis Zaporožje tuumajaam , mis jääb ka Euroopa suurim tuumajaam , mis jääb siis kahjuks rindejoonele . et noh , ilmselt me noh , kui mingisuguseid tuumasantaaži , siis sellise räpase tuumasantaaži elemente näeme jälle , et nad tulevad mängu . praegu on see kogu see tuumaohu ja tuumajutu ja hirmufoon maha läinud , meil oli oktoobris-novembris siin eelmine aasta , nagu on viidatud , suurem läänes selline tuumahirm või natukene isegi paanika kerge . et see on nüüd üle läinud , aga siin ka eksperdid arvavad , et see võib tulla tagasi . ja võib tulla tagasi siis noh , sel ajal , kui USA-s juba mõeldakse üha rohkem presidendi valimiste peale . no seda tuumahirmu on eks aidanud süvendada ka tuumarelvade paigutamine Valgevenesse . et kokkulepe , mis eelmine nädal sõlmiti , eks Venemaa Föderatsiooni ja Valgevene Vabariigi vahel . noh , nii-öelda noh , ega tegelikult sõjalises mõttes pole mitte mingit vahet , kas tuumarelv on natuke siin või sealpool , eks , et noh , ja kas Kiiev kardab rohkem Valgevenest või Venemaalt välja lendavat raketti , noh , tegelikult seal ka ei ole nagu mitte mingit vahet , et nad on juba pidanud sellega arvestama sõja esimesest päevast peale . kas sa oled midagi kuulnud ka Lukašenka teejoomiste ja tervise kohta ? viimasel ajal vanainimesel hakkas halb vist . ja Lukašenkal hakkas halb , aga eks ta on ju olnud niisugune mužik nii-öelda , et ta soovitas ka ju ravida Covidit viina ja mitte küll hanerasvaga , aga mingisuguse küüslauguga , mis ta seal soovitas , et eks ta ei ole ennast tagasi hoidnud ja selge , et mingisugused terviseprobleemid on , et aga noh , Valgevenest muidugi peaks rääkima eraldi ja pikalt , et seda me ei jõua praegu ära käsitleda , sest ma tuleks ikka korraks tagasi selle Belgorodi juurde veel , et noh , siin on ka spekuleeritud , et samasugune väljasööst võib toimuda näiteks Valgevene vabatahtlikega Valgevenesse . noh , pole välistatud , sest Ukraina on üllatanud nii-öelda strateegilises plaanis korduvalt . samas on see noh , vähem tõenäoline , sest see annaks Lukašenkole jälle mingisuguse muu ajendi , mida võib-olla noh , ei ole väga vaja . samas noh , need pildid , mis Belgorodist ilmusid , kus need USA sõjaväe siis soomustatud ummerid olid seal mingis augus . no ma ei tea . selle kohta arvati , et see oli foto-op ja noh , sealgi võivad kehtida kaks asja korraga , on see , et venelased üritasid seda sealt nagu lõigata ikkagi hoolimata näokaotusest mingit villa ja noh , väga suure tõenäosusega nende valduses on seal hummereid ja muud tehnikat ka . ja selle pilti ei seal analüüsinud , ajakirjanikud on ka tõdenud , et avarii on , aga pidurdushälgi ei ole . liiga puhas . et on nii-öelda paika tõstetud need autod sinna , kui need fotosid vaadata , siis tõesti jääb selline mulje järjekordselt , et see , ütleme , lavakunstnike osakond seal Kremlis , et nende see koolkond on kuidagi alla käinud , et nad ei suuda oma neid eriefekte väga seal tuunida . see on tõsi , aga et ühesõnaga ka selle Belgorodi kontekstis noh , oli venelastel kindlasti oluline näidata , et Ameerika sõjatehnikat kasutati , see purustati , mis peaks andma oma inimestele siis seda sõnumit , et näete , natsid küll tulid , aga me saime ikkagi , võitsime , meie saime ikkagi hakkama . ja et pole need Ameerika sõjamasinad nii kõvad midagi , onju , noh , kuigi tegemist oli soomustatud
siis maasturiga, mitte isegi mingisuguse soomuki või veel vähem tankiga. Aga noh, ütleme, eks need info on ka vastu käib, et kui palju see Ukraina siis seal inimesi kaotas, eks räägitakse kahest hukkunust, mõnel juhul ühest hukkunust ja räägitakse siis tehnika kaotusest erinevalt. Aga põnev saab see suvi igades olema selles mõttes, et kindlasti neid üllatusi tuleb veel, eks, et see kas või sama luurelaeva ründamine. Kas selliseid kummalisi sündmusi, nagu me oleme siin olnud, nende sündmuste kummalisus ongi nende taotluslik efekt, et ajada segadusse tekitada võimalikult erinevaid probleeme, erinevaid pingeid Vene süsteemis ka ja tekitada seda vajadust, et kuskil on vaja arvalt midagi varuks hoida, sellepärast, et tuleb jälle mingi kummaline väike operatsioon, millel on hästi suur nähtavus ja võibolla ka moraalne mõju ja mis tekitab uusi küsimusi ka Vene elanikus, eks ole, kellele on siis räägitud, et see on ikkagi nii-öelda distantsilt toimuv konflikt, mitte nagu päris sõda. Ja eks Vene propaganda on seda tegelikult valet levitanud ju väga pikka aega ja üks moment tekib see, vähemalt mingis osas ühiskonnas tekib see segadus, et oota, mis nüüd on tõde ja mis nüüd ei ole tõde, sellepärast, et sa ei suuda enam absoluutselt eristada selles infovoos ja osal ühiskonnast on see probleem. Küsimus on selles, et kui häälekas see ühiskonna osa on, praegu tundub, et pigem mitte killustunud ja mitte organiseerunud, aga ma olen ikkagi seda meelt, et Venemaa ladvik, nimetame seda ladvikut, oligarhid, kõrgemad ametnikud, mõjuisikud, eliit, sõna on olemas. On olemas selline sõna, väga veen. Aga ma hõivaks sellesse samasse ladvikusse ka ikkagi naasvad, mitte isegi kindralid, vaid ütleme seal polkovniku ja altpoolt auastmes, et üks moment tunnetab see kiht enese petmist ja siis on küsimus, mis saab edasi. Kas saab midagi edasi või tegelikult, sest riiki pööravad ikkagi enamasti kolonelid, mitte niivõrd kindralid. Aga nagu öeldud, saate alguses Zelenski on hõiganud välja, et otsus on tehtud, kuna see otsus realiseerub. Eks me seda saame siin võibolla peatselt näha. Aga tõmbame selle teema kokku ja vahetame teemat. Ajal, kui Eesti poliitikud, kõrgemad ametnikud käivad ringi mööda Euroopat, NATO-t, mööda maailma ja räägivad väga usutavalt, väga veenvalt ja teevadki päriselt ilma irooniata väga head tööd eurooplastele siis selgitamisel, mis ja kes on see Venemaa, on tegelikult Eesti avalikul sektoril kaasaratud julgeolekusektoril kärpeülesanne. Et see on natuke kognitiivne dissonants. Ühelt poolt me oleme suurimas julgeoleku kriisis Euroopas peale teist maailmasõda. See olukord pole nii plahvatusohtlik kunagi olnud, sellepärast Balkanisõjad olenemata sellest, et need olid väga verised, olid ikkagi lokaalsed või regionaalsed, mitte ei omanud globaalsed sellist tähtsust, nagu praegune Venemaa vallutussõda Ukrainas. Ja samal ajal, kui me püüame veenda ja mõnes mõttes ka võibolla isegi ette kirjutada, et teised riigid peaksid tõstma kaitsekulud, kas siis 2% vähemalt ja mõnedel juhtudel isegi on kõlanud laused, et ka teised riigid peaksid minema 3%. Tegelikult me kärbime politseid, me ei ole kokku leppinud ikkagi selles elanikkonna kaitse rahastamises, et kuidagi tundub selline, et me suurepärane, et me arendame kaitseväge, me saame järjest võimekamaks, aga ühiskond ei jää kestma ainult kaitsevarendamise läbi. Olen nõus, et on terav dissonants selle vahel, mida me räägime läänes. Kui kevatorm oli, siis siia kutsuti väga palju välisajakirjanike, Ühendkuningriigi väga väärikas väljaanne, The Telegraph tegi intervju Kaja Kallasega. Kaja Kallas põhimõtteliselt ütles, et homme võib meil olla sama asi. See ohukommunikatsioon
Telegraphile ja teistele suurtele väljaannetele läänes inglise keeles on märkimisväärselt erinev sellest kommunikatsioonist , mida me näeme Eestis ka sisepoliitikas . Et kui läks koalitsioonikõnelusteks , siis kõik need asjad , mida siseminister Läänemets ka tänuväärselt valimiste eel noh , ikkagi üritas suureks rääkida , see elanikkonnakaitse teema mm-hmm. näiteks , et need kuidagi hajusid ära . nüüd , kui me vaatame Vabariigi Valitsuse tegevusprogrammi , siis noh , need read ei ole kuigi nagu innustavad seal , mida me sealt leiame . hea küll , Läänemets ütles siin stuudios 26. aprillil ka , kui ta käis Karno juures närvi proovis , et püsirahastus on olemas , aga milleks seda nagu rahastust kulutada , ehk siis nii-öelda elanikkonnakaitse arengukava kui sellist ei ole , teekaarti ei ole , on vist nüüd pingete lahendamiseks Riigikantselei ja Siseministeeriumi vahel ka , kus need arusaamad üldse elanikkonnakaitse nii-öelda ülesannete jaotusest ja rahastamisest ei ole võib-olla veel noh , väga paika saanud . siin hiljuti riigikontrolör ka ütles , et Riigikantselei noh , ei ole piisavalt seda koordineerinud ja ohjanud , et see tervikvaade või ka keskvalitsuse sisene mingi ühtne vaade tekiks . et noh , et arvestades seda , kui akuutne oli aasta tagasi meil selle vajaduse taju ja kui vähe on tegelikult aastaga muutunud , noh , siiamaani Läänemets rääkis , et mingeid sireene noh , alles paigaldatakse ja nii edasi mm-hmm. et siis ma arvan , sul on nagu tuline õigus , et siin meie sõnad ja meie teod ei käi ühte kätt . Sõjalise kaitse osas küll jah , aga noh , terve ühiskond on sõjas , mitte ainult Kaitsevägi . ei , absoluutselt , et loomulikult Kaitseväge tuleb rahastada eksistentsiaalsete kriiside tarbeks , seal ei ole mingit küsimust , mida rohkem meil on tulejõudu , kaasa arvatud tabada sihtmärke territooriumil , millelt meid rünnatakse , rünnata ka neid sihtmärke , mis ei ole otseselt , eks sõjaväeosad , küll aga on nähtud Ukrainas , et neid kasutatakse väga brutaalselt tsiviilelanikkonna vastu . ma pean silmas siis rahvuskaarti , FSB-d , Venemaa , eks , julgeolekuteenistust , siis nende hävitamine on loomulikult meile eksistentsiaalselt ääretult oluline sellises olukorras . aga kui noh , me oleme sätestanud , et eks meie põhimõte on see , et me kaitseme ennast ükskõik ülekaaluka vaenlase vastu . me toetume oma kaitsevõimele ja liitlastele , siis noh , ma meenutan veel kord siin , et artikkel 5 kehtib ikkagi sõjalistele võimetele , mitte tsiviilvõimetele . et me saame artikkel 5 alusel küsida juurde siis mingisuguseid õhutõrjeid , lennuväge , asju , mida meil endal ei ole , loomulikult nii-öelda reaalselt saapaid ehk sõjaväge , sõdureid reaalselt Eesti pinnale . mida on keerulisem saada , on politseinikud . ühesõnaga see pool , mille läbi me jääme kestma ka ühiskonnana ja kui me praegu noh , vaatame seda , mina ütleks , et mina soovitan olla Eesti inimestel mitte isegi mõõdukalt murelik , aga juba väga murelik , et kui politsei ja prokuratuur on võtnud vastu otsuse , et nad sisuliselt ei menetle enam vähetähtsaid kuritegusid , kaasa arvatud nad ei menetle ka neid kehavigastuse tekitamisi , mis paranevad , eks mõne nädala jooksul , noh , mõne nädala jooksul ikkagi paraneb 90% kehavigastustest ära , siis see on tegelikult väga rahutuks tegev olukord . ja ma meenutan siin , et Rootsis , meie siinsamas üle Läänemere oli väga pikka aega poliitikutel selline uim , et kõik on korras . põhjendati avalikus kommunikatsioonis seda , et kõik on suurepärane , mitte mingisuguseid probleeme ei ole . me näeme täna , mis juhtub , politseis on piirkondi on Rootsis , kuhu politsei sisuliselt ilma soomustehnikata ei sisene . seal on plahvatusi rohkem kui kunagi Eestis on olnud , et minult küsis üks Rootsi politseinik 90-ndate lõpus , et Eestis oli 95. aastal 81 plahvatust , hukkus 10 inimest . see Rootsi politseinik küsis , et kas Eestis käib sõda või käis sõda 95. aastal . noh , täna Rootsis olukord on kordades hullem , hukkuvad süütud kõrvalseisjad , eks siin on olnud juhtumeid , kui koolilapsed on surma saanud selle jõukude arvete klaarimise tõttu .
et meil ei ole mõtet luua illusioone , et meil ei teki probleeme , kui me oluliselt vähendame seda kontrollimehhanismi . pluss on see , et Exceliga riiki juhtida on väga hea , aga probleem on selles , et meil , kui me juhime seda ainult rahuaja kontekstis , siis meil puudub tugevusvaru , mida me just kogesime nii pagulaskriisis , kogesime Covidi kriisis , kus sisuliselt me kulutasime oma riigi turvalisuse sektori tühjaks . Kurnasime tühjaks , aga mingid asjad kriiside käigus on ka arenenud , et kui kindlasti sa rääkisid siin rahvusvahelisest koostööst , siis noh , see hübriidrünnak Läti , Leedu ja Poola vastu , ränderünne , mida Valgevene toime pani , noh , tõestas , et Euroopas on tegelikult see koostöösuutlikkus olemas . ressursse on kõigil vähe , tõsi , seda küll , ja kui peaks olema mitmes riigis korraga kriis , noh , siis ei ole mõtet midagi väga loota . No see rändekriisi nii-öelda mõtteviis on Euroopas ikkagi olnud kümneid aastaid Vahemere keskne , mis on ka tõsi selles mõttes , et sealt on tulnud peamised rändevood ja samamoodi Türgi kaudu . aga noh , ütleme see , mida me nägime nüüd sinu viidatud , eks see Valgevene piirikriis ja tegelikult ka varasemalt on ju Venemaa korraldatud migrantide vood Soome , Norra , siis noh , see sundis ümber orienteeruma ka Euroopa riike , on ju , Frontexi , piiri- ja rannikuvalveagentuuri , et see idapiir on jõudnud teadvusesse , sest siin ei ole vaja paati erinevalt Vahemerest , sest Vahemeres ikkagi see paat , noh , nad ka , noh , rannik on pikk , aga noh , paat tuleb kaldale , aga . ja Vahemeres on ka olnud , eks ole , Eesti oma laevadega kohal . laevade , lennukitega . selle probleemi lahendamisse panustada Covidi ajal , kui rääkida veel positiivsetest arengutest  mitte ainult vinguda , nagu jutusaadetes kombeks , et siis Covidi ajal tehti Eestis varude keskus . tõsi on see , et kõik asutused ei tea , et neil on endal ka varustamise ja varumise kohustus olemas ja mulle üldiselt tundubki nii , et kuigi siin Riigikantselei on teinud ka mõned väga vajalikud sammud , nüüd järgmine , mõne päeva pärast tuleb välja Riigikantselei avalik ohuhinnang , kus on siis võetud noh , kogu skaala tuumasõjast kuni siis , eks ole , ma ei kujuta ette , Tallinna üleremontimise , teede üleremontimise . see on muide , ma olen täitsa kindel , Kaitseministeeriumi algatus , mitte linnavalitsus . me valmistume millekski ilmselt siin ka . üleskaevatud linna ongi lihtsalt . Ukraina vastu pealetungiks valmistub Kõlvart oma vahenditega , ilmselt annab siis pärast sõjale ajaloolastele teada , et mida ta siin ja kelle käsul korraldab . aga no tervikuna võib öelda niimoodi , et see osaliselt on endiselt mentaalne probleem . asutuste juhid maigutavad suud ja ütlevad , nad ei teadnud , et neil on mingid kriisiülesanded , nagu riigikontrolör siin on tuvastanud . ja see , noh , ütleme , Riigikantselei liidri hoiak pole ka olnud suurem asi , see on uue koordinatsioonidirektori Erki Toriga hakanud muutuma õnneks natukene avatumaks ja süsteemsemaks see vaade . Mina olen skeptiline muidugi selles osas . mis on iseenesest tore , mina alati üritan inimestest kõigepealt head uskuda . see on loomulikult Erki Tori on väga-väga meeldiv ja tore inimene , aga lihtsalt kui meil varasemalt oli julgeoleku koordinatsioonidirektoriks , eks näiteks Eerik-Niiles Kross või Rainer Saks , siis paari inimesega nad olid palju nähtavamad ja mõjusamad  kui võib-olla tänase suure . ma ei tea , seega see , et sa oled ajalehes nähtav , ei tähenda , et sa väga mõjus oleks , et . tähendab ikka , sellepärast et . väga palju usinaid töömesilasi jäävad arvad, ja kangelasi jäävad nähtamatuks ka . mis sa arvad , mitu inimest Eesti riigi tippjuhtidest , kaasa arvatud kantsleritest ja peadirektoritest , luges ajalehest Riigikontrolli auditi kohta , et nad peavad varusid hakkama muretsema ? ja kas need kantslerid päriselt ka said aru , et see käis ka nende kohta , mitte ainult Siseministeeriumi kohta ? aga see ei ole Erki Tori ülesanne , vaid see on kantsleri ülesanne lõpuks aru saada , et tema asutus peab hakkama saama ka teises keskkonnas , kus on teised tingimused . ja , aga vaata , asi on kahjuks selles , et mõnikord tuleb inimestele öelda , et kuulge , kas te olete ikka mõelnud läbi ja see on ka keskse koordinatsiooni küsimus . aga tuleme kiirelt selle kokkuvõtte juurde . huvitaval kombel olen ma sattunud Riigikantseleid kaitsvasse positsiooni . sina , kes muidu tavaliselt . algas Erki Koorti vastu pealetung . ja ,
aga tõmbame otsa kokku, et tegelikult meil on päris probleem selles mõttes, et ärme lõika näppu ja ärme tekita olukorda, kus me nõuame teistelt investeerimist erinevatesse valdkondadesse, erinevatesse võimetesse, mida muu hulgas saab kasutada ka Eesti kaitsmiseks loomulikult. Aga samal ajal lõikame endal mõndasid tooli jalgu järjest lühemaks ja ühel hetkel avastame, et need on juba liiga lühikesed. Aga suur tänu vaatamast, kuulemast ja homsest algab suvi. Vähemalt loodetavasti. Ilusat.